vuelvo a doblar el pie en el mismo lugar también. Y otra vez me lo sobaron y ya más o menos no me molestaba, pero yo veía como que el pie se me inflamaba. Y luego hace ahorita como unos 20 días se me volvió a doblar el pie de lo mismo. Y pisé un pedazo de banqueta mal y se me dobló el pie ahí. Así se fracturó una señora ayer. Pisó un pedacito así de banqueta mal y traía su peroné bien fracturado. Sí. ¿No has sentido el toquecito otra vez? Ajá. Mira que bien respondió ahorita. Liberamos presión de la cadera y trabaja mejor. Ajá. Mira. Listo. A ver, vamos a ver. Me dicen, ¿para qué le pones la toalla? Deja ver. Pues es que yo necesito que la toalla me ayude a tener un agarre. Sí, si yo lo agarro